Oko ebetrenda Thursday uMacele usatrenda namhlanje. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kuthethwa ngendaba yendlu yakhe. Iyancunywa bethunani ba intle. Then ke abantu on social media babhizi bayithelekisa nale kaMakhumalo bangephi entle kunenye. Abanye ke bakaMakhumalo bathi uMakhumalo kusalayo uzithengele wazilungisela indlu yakhe. uMacele ke na ke utata uMosamseleku laa ndlu uyithenge kuba efuna uspayitha uMakhumalo. And then besivile ke uMakhumalo esithi phaa kuThando Nesithembu uba laa ndlu uyayazi and uyamazi nomnikazi wendlu wakhe wadibana nayo, and then I think naye wakhe waya phaa, but then ebengayazi ke ukuba ngoku ngeyomntu wakwaMseleku. Bathi abantu mhlambe uMakhumalo wakhe wayijonga laa ndlu mhlambe interested uyithenga, kwaye utata uMosamseleku uyayazi loo nto leyo, hence ke ngoku eye mhlambe wafuna uba bathenge yona. Nangoku kuthiwa ngoku ethethe echaza le nto yendlu ebebhizi ejonge kuMakhumalo, so kuthiwa uyithenge ngamabom laa ndlu, mhlawumbi uyayazi uba uMakhumalo wayeyifuna. And ke ngoku laa ndlu yeyi abantu sana kuthiwa intle, ingathi yayibetha nale kaMakhumalo, inesinema yonke into kuqhafuqhafu. So ke kuthiwa uyithenge kuba efuna uspayitha uMakhumalo, and then ke uMacele naye kuthiwa bebonakala uba ebengafuni uba abe phaa amakhosikazi katata uMosamseleku, but ke wenza le nto ifuna ngumyeni wakhe. Yena utata uMosamseleku bebazisile wabangenisa kuba befuna babone baspayitha, because uyayazi uba bengasoze baye phaa nje, so befuna bayibone kakuhle bangene. Njengangoku ke bebengaphandle babona bangena ngaphakathi and bancoma bebhizi bedlala nephuli. Into ebuhlungu ibingekaMakhumalo bethunani engasatyi uMakhumalo emunca neentupha iminwe le. Abantu bathi uba ebeyazile, ude atsho naye uthi uba beyazile uba kwaMacele phaa ngangakhange watya notya, ngoku ubone utya endlini yomntu ongavaniyo naye ingathi uyalamba. Ndabona uba uyazisola and ude wacela nopelepele as usual. Then ke utata uMosamseleku watsho wathi ke ufuna uba abantu xa kukho into bakwazi ukuya phaa kuhanjelwane baze kule ndlu, nabantwana futhi bamkelekile. Wathi umayeni kaloku umntu wendlu funeka yena be-comfortable, uyaqonda, ungamfuqi ngabantwana namakhosikazi akho, uyabo, funeka ibe nguye umntu lo wendlu, uMacele umzekelo, obamemayo. Then ibe ngabo ke ngoku abagqibayo babayaya okanye abayi, ingabi yinto ebekwayo. Hayi, uMacele ke khange ayithathe kakuhle loo nto leyo, uyithathe as if umayeni uthethela for yena kuba engafuni bantu baya kwakhe. Ndaqoma uMacele sana ukwi-fight mode, but ke uye watsho naye uMacele uba hayi bathethisani, bazihlalela the three musketeers, bazincokolele, yena ke abe the odd one out, azincokolele nomyeni wakhe. Hayi, intle bethunani indlu kaMacele. Jealous down. Sisatsho sithi congratulations to her, bonke banemizi. Then ke ngusam ke umntu esingekaboni uba ithini into yakhe. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.